Halo, cek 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 cek. Suara saya kedengaran jelas nggak teman-teman? Halo, hello guys, can you hear me? Is my voice and volume clear? Suara saya jelas nggak teman-teman? Jelas, Pak. Oke, thank you. Oke, sambil menunggu yang lain ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Good morning everyone. Good morning, sir. How are you today? Great. Are you good today? Yes, sir. Okay, that's great. Thank you for coming so early. Sambil nunggu yang lainnya ya teman-teman ya. And welcome back again to our TOEFL class ya. Selamat datang kembali di kelas TOEFL. And di pertemuan 6 kali ini, we are still going to discuss about listening comprehension. Tapi sebelum kita mulai, coba saya mau itu ya teman-teman ya. Coba mau share audio. Soalnya pertemuan kemarin kan saya sudah coba share file audio, nggak jadi ya. Coba sekarang saya share file audio, kira-kira jadi atau enggak. Exercise di mana nih? This one. TOEFL Exercise 3, page Kedengaran nggak teman-teman? 35. Kedengaran? Kedengaran. In this exercise, listen carefully to the short dialogue and question on the recording, and then choose the best answer to the question. You should pay particular attention to expressions of suggestion. Number 1. Oke. Terus PPT-nya kelihatan nggak teman? PPT-nya nggak kelihatan ya. Oke, saya sudah share saya sudah share PowerPoint slide ke PJ-nya. PJ-nya bahasnya apa ya? Lupa. Saya Amalina ya, Mbak Amalina ya PJ-nya ya. Oke. Saya sudah share PowerPoint slide ke Mbak Amalina. Nanti kalau waktunya kita belajar audionya, kalian bisa lihat soalnya di PPT ya teman-teman ya, sambil tulis jawabannya di kertas, karena waktu practice itu kan tipe soalnya adalah pilihan ganda ya, jadi kalian tinggal tulis jawabannya A, B, C, atau D di kertas kalian. Alright. Okay. Okay, so welcome back again to the TOEFL class. Today's meeting is going to be with me, Gusti Putra, and today's material is going to be about suggestion and passive. And we are still in TOEFL test part A ya teman-teman ya, short conversation. Jadi TOEFL listening comprehension itu terbagi menjadi 3 bagian, yaitu part A, part B, dan part C. Pembagian menjadi 3 itu dibagi berdasarkan tingkat kesulitan ya teman-teman ya, dari yang paling mudah sampai yang paling susah. Jadi listening part A adalah listening yang paling mudah, kemudian diikuti dengan part B dengan tingkat kesulitan menengah, dan part C adalah yang paling sulit. Part A, Part B, Part C. Jadi kita masih ada di
part A, yang mana dia adalah yang paling mudah di listening comprehension. Jadi cukup simple ya teman-teman ya dalam mengerjakan part A ini, karena dia adalah short conversation yang cuma terdiri dari 2 line dialogue. It is only consist of 2 line of dialogue. So for example, misalnya ada 2 orang berbicara, there are 2 people talking each other about something ya, about daily topic misalnya, terus kamu harus menjawab pertanyaan. Misalnya nih, contoh dialognya seperti ini. Can I have a cup of tea? Sure, sure. We'll be back right away. Nah, pertanyaannya, where does this conversation take place? Gitu. Kira-kira di mana percakapan itu terjadi? Excuse me, sir. Can I have a cup of tea? Sure. I'll be back right away. Sedang memesan teh ya. Berarti dia sedang ada di kafe ataupun di restoran. Nah, jadi apa namanya, dialognya gitu-gitu aja ya, singkat, padat, dan sangat tidak panjang, dan topik-topiknya pun relatif cukup mudah untuk kita pahami ya teman-teman, karena tidak terlalu lama gitu. Dan hari ini kita akan belajar tentang topik suggestion and passage ya. Tapi sebelum kita masuk ke dalam inti pembahasan, I think I would like to discuss about some strategies that might be very, very useful for you to apply on during this listening comprehension. Okay, so here are some lists that I have made for you, the strategy, so that you can implement it while you are doing the real test. The first one is, as you listen to each short conversation, focus on the second line, okay? Second line of the conversation. Jadi, you have to focus on the second line. Kan ada 2 line nih. Misalnya percakapannya seperti ini. What's your name? My name is Gerald. Nah, pasti pertanyaannya akan berhubungan tentang nama dari orang tersebut. Misalnya, what is the man's name? Nah, kan jawaban itu berada di second line. Jadi, kenapa kalian needs to focus on the second line? You have to pay attention on the second line, karena biasanya jawaban dari part A ini, short conversation, itu ada di second line. Jadi misalnya kalau kalian miss nih, nggak mendengar dengan jelas line yang pertama, sebenarnya kalian masih bisa menjawab soal dengan tepat selama kalian bisa mendengar line yang kedua secara jelas. Jadi kalian harus fokus your attention not in the line 1, tapi in the line 2. Typically biasanya seperti itu. Maka dari itu penting sekali bagi kalian untuk fokus di dialog di baris yang kedua, line yang kedua. Gitu. That is very important. Why? Karena jawaban dari soal itu biasanya ada di line yang kedua. Jadi tidak ada masalah kalau teman-teman tidak mendengar line yang pertama. Selama kalian bisa mendengar line yang kedua, masih memungkinkan kalian untuk menjawab jawaban yang tepat di sini. Gitu. Oke, kemudian first you have to keep that in mind that the correct answer is probably restatement ya teman-teman ya. Jadi correct answer itu tidak ditulis secara tersurat ya teman-teman ya, tapi secara tersirat. Misalnya nih, saya kasih dialog ya teman-teman ya, saya kasih contoh. Misalnya, what instrument can you play? I can play guitar and I can also sing. Nah, pertanyaannya adalah, who is the man profession? A, doctor, B, musician, C, gardener. Yang mana jawabannya teman-teman? What music instrument can you play? I can play guitar, I can play piano, and I can also sing. Terus pertanyaannya seperti ini. Who do you think the man is? A, doctor, B, teacher, C, musician. Kira-kira yang mana yang tepat? A, B, C ya.
Tapi kan di dialog itu tidak disebutkan bahwa dia musisi ya teman-teman. Kita harus menyimpulkan sendiri. Oh, kata kuncinya apa? Piano, terus gitar, terus aku bisa menyanyi. Oh, berarti itu kegiatan yang berhubungan dengan bermusik ya teman-teman ya. Jadi jawabannya musisi gitu. Nah, jawaban itu biasanya tidak ada di dialog. Jadi kalian harus menyimpulkan sendiri gitu. Logikanya seperti itu. Jadi we have to keep in mind that the correct answer is probably the statement of a keyword or idea. So, misalnya lagi contohnya, would you like to have a cup of tea? Sorry, but I'm full. Sorry, but I'm full. Do you like to have a cup of tea? Sorry, but I'm full. So, yang ditanyakan adalah what does the man mean? Maksudnya si laki-laki itu apa? First, dia nggak suka teh. Kedua, dia punya banyak duit. Ketiga, dia udah kenyang. Yang mana jawabannya? Yang udah kenyang ya teman-teman ya. Sorry, I am full. Full itu artinya udah penuh ya perutnya. Penuh perutnya berarti apa? Kenyang. Nah, jadi intinya sama. Full itu perutnya penuh. Jawabannya kenyang. Gitu. Jadi you have to think of possible statement. Jangan jawab jawaban yang bunyinya mirip, tapi jawab jawaban yang artinya sama. Jadi kalian harus paham bahwa jawaban di TOEFL, apalagi listening, adalah restatement, ya teman-teman. Paraphrasing, kalimatnya diganti, tapi intinya sama. Misalnya, saya pergi ke pasar. Orang itu pergi ke pasar. Kalau di dialog misalnya orang itu pergi ke pasar. Terus di jawabannya biasanya orang itu tidak ada di rumah karena belanja. Sama aja kan, pergi ke pasar tidak ada rumah karena belanja. Kan sama. Tidak ada di rumah berarti kan lagi pergi belanja di pasar. Intinya sama saja, tapi dirubah aja kalimatnya gitu. Next one. Next one, this is a very important thing too, guys. Jadi ini juga sangat penting ya teman-teman ya di saat mengerjakan TOEFL itu jangan tidak menjawab soal. Do not leave question unanswered. Apa alasannya? Karena di dalam tes TOEFL itu kita tidak akan mendapatkan penalti atau tidak akan dikurangi nilainya ketika kita menjawab pertanyaan salah. Jadi kita masih punya kemungkinan untuk mendapatkan jawaban benar. Misalnya kalian menemui soal yang kalian tidak yakin jawabannya. Jangan dikosongin. Dijawab aja semampu kalian. Dengan jawaban yang kalian pikir itu benar, walaupun kalian tidak 100% yakin ya teman-teman. Karena kemungkinan bisa mendapat jawaban yang benar. Dan kalaupun salah, kalian skornya tidak akan dikurangi ya teman-teman ya. Gitu. Oke, kemudian kita akan masuk ke praktis ya teman-teman ya. Kita akan masuk ke praktis, yaitu suggestion. Jadi salah satu tema yang ada di praktis A adalah suggestion or saran ya. So how do you identify suggestion? Bagaimana sih caranya memberikan suggestion dalam bahasa Inggris? You can say why don't you, or you can say how about. Do you have an idea about activity that is fun to do on weekend? Why don't you just play game or going to the cinema or watch some movies? You can say why don't you.
We can also say how about. How about we go out eating in the restaurant? And you can also say could. Well, you could play football with friends. It's going to be fun. Or you can also say can. You can play games, you can play phone, you can play social media. Jadi, berikut adalah beberapa expression untuk suggestion. Dan di sini kita ada example. We have an example of the listening practice on suggestion. Here, we will start our learning with the recording first. Why? Because it is easier for you ya. Karena kan audio transkrip kan tidak didengarkan ya, dibaca. Jadi misalnya kalian tidak paham, kalian bisa baca ulang ya. Sebelum kita latihan listening yang real, kita akan cover up yang ini dulu ya, audio transkrip. Oke. Dan perlu kalian ketahui kalau di part A itu pertanyaan itu tidak ditulis di lembar soal ya teman-teman ya, tapi pertanyaan itu ada di audio. Jadi it is very important for you guys sebelum mengerjakan itu, sebelum menjawab jawaban, kalian make sure pastikan bahwa kalian tahu pertanyaannya itu apa. Jadi jangan salah paham. Kalau kalian tahu pertanyaannya apa, kalian akan tahu informasi apa yang diinginkan dari pertanyaan tersebut. Tapi kalau kalian tidak tahu pertanyaannya, ya akan susah menjawab pertanyaannya saja tidak tahu bagaimana cara menjawabnya. Nah, ini kita ada apa namanya short conversation ya, yang mana terdiri dari dua line. Ini line pertama. Line 1, yes. This is line 1. Line yang pertama ini satu, and then line yang kedua. Nah, kemudian setelah line pertama dan line kedua diucapkan, barulah pertanyaan itu disampaikan oleh narator. Nah, pertanyaannya apa teman-teman? Coba dicontoh pertanyaannya apa? What does the woman suggest? What does the woman suggest? Perempuan itu memberi saran apa? Nah, jawabannya ada di line yang kedua. Betul kan? Jadi kita we have to focus on the line 2 because the answer lies on the line 2. This is the example. Okay, so in your textbook, you read A, B, C, D. Which one is the correct answer, guys? D. D, yeah. Phoning his family. Okay. What's the problem? I haven't talked with my parents in a while. Oh, aku udah lama nggak ngobrol sama orang tuaku. Terus? Sorry, Mister. Yes. Kemarin kan soal ini udah dibahas sama Mister Danu. Oh, sudah, Mas. Katanya itu C. Karena kalau itu terlalu luas katanya. Oh ya? Family. Phoning his family. Okay. So the answer is C. Okay. Let me take a look first ya. Okay, that's right. Kalau family itu bisa terdiri dari kakak adik ya. Jadi the answer is C. Loh, kalian udah bahas yang ini ya, listening yang ini ya, teman-teman ya, di pertemuan sebelumnya ya? Sudah, Mister. Wih. Berarti yang ini udah? Sudah. Oh, kalau yang pasif udah belum? Sudah. Yang pasif udah juga. Well,
Let me check my syllabus first ya, untuk mengkonfirm ya. Okay, give me 5 minutes. Oke teman-teman, nampaknya Mr. Danu membahas materi yang semestinya saya bahas, jadi kita bahas materi yang lain dulu ya teman-teman ya. Jadi restatement dan juga negatif ya. Sebentar saya share dulu materinya. Kita ada sedikit misunderstanding ya. I'm so sorry for that, tapi it's okay. So for today, we are going to discuss about restatement and negative statement ya. Masih dengan listening, jadi tips-tips yang saya share tadi itu masih relevan ya teman-teman ya. Tetap fokus di line yang kedua. Okay. First of all, I would like to open the book first.
Nah, this one. Okay. Alright. Oke guys, restatement. Ini adalah skill yang cukup general ya teman-teman ya di TOEFL, dan ini berlaku di semua nomor dan juga semua soal dalam di sini. Oke. Restatement. Jadi jawaban di dalam TOEFL ialah dia itu tidak ada di dialog, tapi dia itu merupakan sebuah restatement atau statement ulang yang mana intinya adalah sama. Misalnya, saya tidak suka makan pisang. I don't like banana. Nah, jawabannya pasti banana is not favorite fruit. Saya tidak suka banana, saya tidak suka pisang. Pasti jawabannya bukan saya tidak suka pisang, tapi jawabannya adalah pisang bukan buah favorit saya. Saya tidak suka pisang, pisang bukan buah favorit saya. Sama kan artinya kan? The meaning is the same, but what is it? The words is different. Kalimatnya dirubah ya. Jadi itu adalah statement, restatement atau paraphrasing. Gitu. Oke, yang coba kita lihat di sini ya teman-teman ya, di contoh ya. Steve, is something matter? You don't look very good. Oh, I'm feeling a little sick today. Little sick. What does the man mean? Nah, di sini kata kuncinya adalah little sick ya teman-teman. Little sick itu agak kurang enak badan. Jadi jawabannya adalah yang B. He is a bit ill. Ill dengan sick itu sama ya teman-teman ya. Ill itu artinya sakit, terus sick itu artinya sakit ya. Jadi bersinonim gitu. Dan semua jawaban di TOEFL itu menggunakan restatement ya teman-teman. Jadi jangan berharap kalau jawabannya itu bunyinya sama dengan yang ada di dialog, tapi dia bunyinya berbeda. Gitu. Nah, dalam percakapan ini, sick itu artinya ill, sama ya, sama-sama sakit. So the answer is D. A, he's not very good looking, nggak tepat ya teman-teman ya, karena tidak ngomongin tentang fisiknya dia. And then C, he looks worse than he feel, nggak ada juga. Dan D, his feet are little thick. Thick dengan sick itu beda ya. Thick itu artinya tebel ya, bukan sick. Nah, thick dengan sick itu kan bunyinya mirip. Nah, ini adalah salah satu strategi juga dalam TOEFL. Jangan pilih jawaban yang bunyinya itu mirip-mirip, karena pasti jawabannya itu menipu, distracting. Gitu. So, what is the best strategy to choose answer with this statement? As you listen to the second line of the conversation, you should focus on the key idea. So, intinya adalah tangkap idenya, gitu. Ya, kalian tuh nggak perlu mendengarkan secara keseluruhan gitu kata per kata, tahu artinya nggak usah. Yang penting kalian bisa tangkap idenya, ide intinya, kalian pasti bisa jawab jawabannya. You can answer the answer easily if you get the point, and then do not choose the answer that sounds familiar. Jangan pilih kata yang mirip bunyinya, karena they are a distractor. Karena kata-kata yang bunyinya mirip itu adalah distraktor atau menipu ya, mengecoh. Gitu. Oke, kemudian kita lihat ya di sini ya, latihan yang menggunakan
menggunakan apa namanya? Menggunakan transkrip, audio transkrip ya. Kita lihat nomor 1, nomor 2, dan nomor 3. Oke. Kalian bisa kerjakan? Kelihatan nggak teman-teman? Can you see it? Yes, sir. Kelihatan ya? It's visible ya? Okay, that's great. Okay, what is the answer for number 1, guys? C. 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 Yes, that's right. The answer is C. Restatement. The house is very close. Close, dekat, artinya near, artinya juga dekat ya, sama. It's very close to the park. His home is near the park. And then if you answer A, the house is close up now, itu salah ya, walaupun sama-sama ada close-nya, tapi dia maknanya itu salah. Close itu tutup, close dekat dengan close tutup kan salah, konteksnya berbeda gitu. Bunyinya mirip, konteksnya berbeda. Jadi kalau yang jawabannya A itu bunyinya mirip, tapi mengecok, dia adalah pengecok. Berarti yang benar adalah yang C. Kemudian yang nomor 2. Yang nomor 2, guys. Yang nomor 2. Okay, let's take a look at the dialogue. Mark said some really nice things to me. He's very grateful for what you did. Which one is it? D ya. Thankful. Thankful sama grateful itu sama ya, sama-sama bersyukur ya. Grateful itu bersyukur, thankful itu bersyukur. Yang nomor 3 jawabannya apa? B. Yang nomor 3 jawabannya B. Okay, let's take a look at the dialogue. Sam, you've been working at the computer for hours. Yes, and I need to take a break. Oh, dia kepengen beristirahat dulu ya. Berarti jawabannya adalah yang B. Take a break, istirahat. Relax for a while, istirahat sejenak ya. Istirahat, relax sejenak, sama ya. Intinya sama. Jadi ini adalah restatement. Jawabannya itu berbeda, tulisannya berbeda. Dia biasanya menggunakan sinonim ya. Misalnya, what do you think about the pizza? It's very delicious. Mesti jawabannya bukan very delicious ya. Jawabannya pasti the pizza is so yummy. Delicious dengan yummy sama ya, sama-sama enak. Gitu. Akhirnya restatement, dia pakai perubahan kata. Katanya dirubah tapi maknanya tetap sama. Gitu. Yang ini juga ini nomor 3 juga. Kemudian kita move ke latihannya ya teman-teman ya. Sebentar saya screenshot dulu untuk saya kirimkan ke kalian. Saya kirim ke Mbak PJ-nya ya, screenshot-nya ya.
Boleh di-share Mbak Pece ke teman-temannya biar bisa dibuka. Oke, teman-teman, di HP kalian kalian sudah bisa buka nomor 1 sampai nomor 10 filenya. Sudah di-share-kan belum? Sudah, Pak. Oke. Mister. Alright, that's great. Oke, teman-teman, kita latihan ya. Kalian lihat di screenshotan itu nomor 1 sampai nomor 10, number 1 until number 10. And after that, I need you to do it. I need you to do it after I play the audio, ya. Wait, I'm going to play the audio now. Exercise 1. Listen carefully to the short dialogue and question on the recording, and then choose the best answer to the question. Kedengaran teman-teman audio yang saya play? Terdengar, Pak. Terdengar ya. Okay, sip. You should look for restatements of key ideas in the last line. Number 1. How was the dance last night? We had such a good time. What does the woman mean? Number 2. Are you ready to leave? I need about 30 minutes. What does the woman mean? Number 3. I'm really having trouble in psychology class. You should talk with the teacher. What does the man mean? Number 4. Have you found a job yet? I actually started my new job yesterday. What does the woman mean? Number 5. Do you know why Stan wanted to talk to me? He needs to find someone to share an apartment. What does the woman say about Stan? Number 6. When are you taking your vacation? In the fall. What does the man mean? Number 7. Number 8. Why were you so late? Traffic was very heavy. What does the man mean? Number 9. Do you want to go to the game with us tonight? Sorry, I can't. I have to finish the report for history class. What does the man mean? Number 10. Does Steve work for you?
No, Steve manages his own business. What does the woman say about Steve? Oke, kita lanjut pembahasannya ya dari nomor 1, teman-teman. TOEFL Exercise 1. Number 2. Number 1. How was the dance last night? We had such a good time. We had such a good time. Berarti A, B, C, D. The answer is A ya. The dance was fun. We had such a good time. Berarti dia menikmati dansa itu. Berarti dansanya menyenangkan. Yang A. Number 1, the answer is A. What does the woman mean? Number 2. Are you ready to leave? I need about 30 minutes. Oke, jadi si cowok itu bilang, are you ready to leave? Are you ready to go? I need for about 30 minutes. Oh, dia masih perlu persiapan setengah jam. Berarti jawabannya yang B. Yang B ya. She'll be ready in a half hour. Nah, jadi 30 menit sama dengan setengah jam ya. Kan sama. Tapi dia di rephrasing. Dia di restatement. Beda ya. 30 menit di dialog, setengah jam jawabannya. Jadi sama-sama 30 menit, setengah jam, tapi berbeda ya. Next. What does the woman mean? Number 3. I'm really having trouble in psychology class. You should talk with the teacher. You should talk with the teacher. Yang mana? C. C ya. It is a good idea to speak with the instructor. Instruktur, guru, ya sama aja. Okay. What does the man mean? C. Number 4. Have you found a job yet? Have you found a job yet? Udah nemu kerjaan belum? I actually started my new job yesterday. I actually started my new job yesterday. Oh, baru mulai kerja barunya kemarin. What? Berarti apa? A, B, C, D? D. D. D ya. The answer is D. She just began to working. What does the woman mean? Number 5. Do you know why Stan wanted to talk to me? He needs to find someone to share an apartment. He needs to find someone to share an apartment. Oh, dia butuh seseorang untuk berbagi apartemen. Berarti apa? A, B, C, D. D ya. He has to get roommate. Rephrasing again ya. The statementnya dirubah tapi maknanya tetap sama. What does the woman say about Stan? Number 6. When are you taking your vacation? In the fall. What does the man mean? What is it? Number 6. In the fall. A, B, C. B. It's B ya. Fall sama autumn itu sama ya. Sama-sama musim gugur. When are you going to take your vacation? Kapan kamu mau ambil cuti? Oh, musim gugur. Berarti yang B, sorry. This vacation is full of activities. No ya, nggak nyambung ya. Yang C, D sama-sama tidak nyambung. Number 7.
Did you enjoy the book? It was quite pleasant to read. It was quite pleasant to read. Oh, membaca itu menyenangkan ya. Berarti A, B, C, D. Number 7. A ya. Membaca itu menyenangkan. The book was very enjoyable. Bukunya sangat asik ya. Menyenangkan sama asik sama ya. Berarti yang nomor 7 jawabannya yang A. What does the woman mean? Number 8. Why were you so late? Traffic was very heavy. Why were you so late? Traffic were very heavy. Traffic itu apa? Lalu lintasnya sangat padat. Nah, the lalu lintas is so heavy. The traffic is so heavy. So A, B, C, D. B. It's B ya. The traffic is so heavy means that there are many vehicles, many cars on the road ya. Ada banyak mobil macet. What does the man mean? Number 9. Do you want to go to the game with us tonight? Sorry, I can't. I have to finish the report for history class. I have to finish the report for history class. Oh, dia ada tugas. Nomor 9 apa berarti? Yang C ya. He needs to complete assignment. Assignment tugas ya. Report juga tugas. Yang C. Nomor 10. What does the man mean? Nomor 10 apa ini? Number 10. Does Steve work for you? No, Steve manages his own business. What does the woman say about Steve? Oke, si laki-laki itu tanya ke perempuannya. Does Steve work for you? Apakah Steve bekerja denganmu? Maksudnya bekerja dengan Anda? Oh tidak, dia ngurusi bisnisnya sendiri. Jadi mana? A, B, C, D? D ya. Dia punya usaha sendiri, berarti dia bos ya. Dia seorang bos. He is the boss of his own company. Dia seorang bos dari perusahaan dia sendiri. Oke, that's right ya. So far gimana teman-teman? Cukup mudah ya untuk part A ya. Tidak terlalu kesulitan ya teman-teman. Oke, jadi intinya adalah restatement. Dan ini berlaku di semua nomor part A ya. 30 nomor kalau nggak salah. 30 atau 25 nomor itu semuanya menggunakan pola jawaban yang seperti ini. Tidak ada jawabannya sama persis dengan dialog, tetapi dia di restating, ditulis ulang dengan menggunakan sinonim atau kalimatnya dirubah. Tetapi intinya adalah makna dari keduanya adalah tetap sama dan nyambung. Dan I think for today's meeting it's enough yeah, for 1 hour. And before we close this meeting, I would like you to open your camera. Okay, guys. I would like to say thank you for very much for your participation. Yeah. And especially Mbak PJ Amalina for helping me to share the files to other friends so you guys can study the listening well. Dan terima kasih banyak teman-teman. Pertemuan kemudian kita akan lanjut materinya di bab structure ya teman-teman ya, structure and written version. See you again for the next meeting and have a nice day. See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Okay, bye bye. Bye. Bye.